Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin bugün hayatında neler oluyor dediğimizde aşk kartıyla başladık. Gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygulardadır. Denge kartı, ruhsal denge, bir durumdaki duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalamak. Ahenk kartı, akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama. ılımlı yaklaşımlar ve iyi geçinme dedi. Şimdi günün enerjisinde daha çok dengeye gelmeye çalıştığı bir süreçte. Zihni ve kalbi arasında gidip gelen enerjilerde şu an gerçek sevgi ve aşk konuları onu birazcık zorluyor olabilir. Burada korkuları olabilir daha önceki yaşadığı durumlardan dolayı. Biraz böyle doğru olan ne dedi ama duygularının da ağır bastığı bir sürecin içerisinde görünüyor ve dengelenmeye çalışıyor, dengede olmaya, doğru kararlar almaya ama bu doğru kararları alırken zihnini de böyle geride bırakmak istemiyor, kalbini de geride bırakmak istemeyen enerjilerde. Ne kadar dengeye gelmeye çalışmak istese de şu 3 kart aslında bize ne kadar büyük bir karmaşa içerisinde olduğunu gösteriyor diyebiliriz. Şimdi devam edersek eğer masumiyet, sessizlik ve teslimiyet kartı. Masumiyet, suçu olmayan bir olay ya da duruma karşı kötü niyet beslemeyen çocuk masumiyeti, çocukla ilgili mevzular, çocukluk zamanları dedi. Sessizlik içinde kendini arama, iç sese kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, ruhsal dinlenme. Teslimiyet kartı da karşı koymama, kendini verme, boyun eğme, teslim olma, pes etme. Şimdi günün enerjisine baktığımızda aslında bu aşkla yaşadığı konular, aşkla ilgili bu zihin ve kalp arasındaki uyumsuzluğun çocukluk döneminden geldiğini söyleyebiliriz. Büyük çoğunluğunuz için, büyük çoğunluğunuzun aklındaki kişi için. Şimdi kolektif bir açılım, hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın. Bazıları için de bu herhangi bir tarafın çocuğu varsa eğer, çocuğun olma durumundan kaynaklı sorumluluklar, belki vicdani bazı şeylerin devrede olma durumu olabilir ama daha çok benim hissettiğim aşk ve gerçek sevgi konularının çocukluk döneminden kaynaklı olduğu ve hatta bu durumun kişinin kendi öz değerini belirlediği, etkilediğini söyleyebiliriz. Şimdi denge ve sessizlik kartıyla ruhsal dengeye gelmeye çalışıyor. Aslında denge kartı da ahenk de aynı şeyi söyler bize. Zihinsel ve duygusal olarak böyle orta noktayı bulabilmektir aslında. Burada daha çok bunu yapabilmek, yani dengeye gelebilmekle ilgili bir sonuç, bir çözüm, bir karar alma aşamasında bunu yapmak adına da daha çok sessiz kalmayı tercih ediyor. Bu sessizlik kendi içine dönmek, kendi içindeki durumları değerlendirmek ve bu doğrultuda en doğru şeyi yaparak kendisi için de karşısındaki insan için de en doğru kararı almak için sessizleştiği, dengeye gelmeye çalıştığı bir süreci gösteriyor. Ahenk, teslimiyet ve yeni bir yön. Şimdi aslında akıl ve zihin arasında, zihinle kalp arasında, akılla kalp arasında gidip gelen enerjilerde daha çok dengeyi kurmaya çalışıyor ama bir tarafı da ona diyor ki teslim ol, karşı koyma artık. Şimdi bu daha çok karşınızdaki kişiyle alakalı ama bu kişi bu zamana kadar hep duygularını arka plana attıysa eğer, artık duygularını görmesi gerektiğini fark ettiği, duygularına karşı gelmemesi gerektiğini fark ettiği ve bu şekilde yön almak, yeni bir yol belirlemek istediğini söyleyebiliriz. Farklı bir durum olarak bazen de insanlar sadece duygularıyla yol alıyor. Yani görüyor hataları ama ya da hata demeyelim ama uyumsuzlukları ya da kişilerin bu ilişkiye girdiğinde isteklerini, arzularını birbirlerinin karşılayamayacağını görüyor olmasına rağmen ya seviyorum, hani ne olacaksa olsun dedikleri bir süreç oluyor ya. Bu süreçte de artık bundan çıkmak isteyen biri var. Yani bir taraf duygusunu dinleyip
yol aldıysa bu zamana kadar artık tam tersini yapmak isterken, diğer tarafta sadece zihnini ön plana alıp mantıkla ilişkilerini yürütüyorsa artık bunu geride bırakıp daha duygusal hareket etmesi gerektiğini düşünen, artık karşı koymaması gerektiğini düşünen, bu şekilde yol alması gerektiğini düşünen bir aklınızdaki kişi var. Öz değerini sorguladığı, dengeye gelmeye çalıştığı, gerçek aşkı, sevgiyi deneyimlemek istediği, kendi iç dünyasına döndüğü bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Şimdi ayrıntılı olarak da bakacağız. Şu an enerjisinde neler yaşadığına da bakalım. Bugün Rumi kullanalım. Şifası da hepimizde aksın. Aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor, daha ayrıntılı bakarsak. Kılıç sekizlisi. Evet, dengeye gelmeye çalışıyor ama elim kolum bağlı dediği bir sürecin içerisinde aslında. Şimdi burada Kılıç sekizlisinde aslında her şeyi yapabilecek güçlü olan bir karakter vardır ama kişi vardır ama bunun farkında olmayan bir kişidir. Yani her şeyi yapabilir ama yapabileceğini bilmeyen biridir. Ya ben ne yapayım işte, yapabilecek hiçbir şeyim yok diyen bir karakterden bahsediyoruz. Bazen de Kılıç sekizlisinde şöyle bir şey de vardır. Şimdi Kılıç sekizlisi duyguları gizleme, daha çok böyle arzuları, duyguları bastırma süreçlerinden bahseder. Duygularını çok görmek istemeyen, çünkü duygularıyla hareket ederse zarar göreceğini düşünen bir enerjiden de bahsediyor olabilir bize. Şimdi bugünün enerjisinde daha çok aradaki sıkıntılı durumlar, işte elim kolum bağlı, ben bir şey yapamam. Yani şu an mesela ayrılık varsa bu ayrılıkla ilgili yapabileceğim bir şey yok. İşte bu soğuk enerjilerle ilgili yapabileceğim bir şey yok dedi. Daha çok olayların toparlanabilmesi adına sabrettiği, beklediği bir sürecin içerisinde olabilir. Ya da aradaki bu sıkıntılı uzaklaşma enerjisiyle beraber duygularını gösteremeyen, yapabileceğim bir şey yok, duygularımı aktaramıyorum. Şimdi duygularımı gösterirsem, adım atarsam yanlış anlar işte, ya da yarın bir gün bunu bana kullanır denilen bu tarzda insanlar da var. Yani belki daha önceki yaşadıklarından dolayı çok yorucu ve zorlayıcı şeyler yaşamış olabilirler. Bu sefer de karşısındaki insanın daha önce yaşatan, ona negatif şeyler yaşatan kişilerin ne diyelim, suçunu, yaptığı yanlışı, yükü yeni hayatına aldıkları kişiye yükleyebiliyorlar. Burada olan kime oluyor? Aslında kendilerine oluyor. Çünkü evet, o süreçte onları sıkıntı yaşatan kişiler olmuş olabilir ama şu an hayatlarına aldıkları kişi böyle olmayabilir. Onlara bu şansı vermeyerek ya da daha önceki kişinin yaptığı suçu ya da yanlışı bu kişilere yükleyerek o kişilerle yaşayabilecekleri güzellikleri de ortadan kendileri kaldırmış olabiliyor. Yani o yüzden ilişkilerle ilgili aslında açılımlarda birçok kez söylediğim şey, üstüne basmamın sebebi bu durumun şu. Yani sürekli şunu söylüyorum. Olayları kişisel olarak bakmayın. Bana bunu yaptı. Şu şunu söyledi. Hayır. Ben neden bunu yaşadım? O kişiyi seçen kişi sizdiniz. Yeni hayatınıza aldığınız kişiyi seçerken de aynı kişi misiniz? Diğerinde yaşadığınız şeyden dersinizi aldıysanız eğer, zaten öyle birini hayatınıza çekmeyeceksinizdir. Korkular sizin güvenli alanınızda tutmak adına vardır. Ama bu güvenli alan her zaman mutlu olacağınız alan değildir. Bilinçaltı mutluluk, mutsuzluk gibi değil. Güvenli olan tarafta tutar. Bu güvenli taraf size göre yalnızlık da olabilir. O yüzden burayı çok iyi değerlendirmekte fayda var. Yaşadığınız olaylardan dersleri çıkarıp almanız gereken şeyleri aldığınızda, şifalandırdığınızda yeniden başladığınız, farklı başladığınız ilişkilerde aynı şeyleri yaşamazsınız. Değiştiyseniz yaşamazsınız ama değişmediyseniz yaşarsınız. O yüzden zaten sürekli açılımlarda dersinizi alın, kapatın, yargılamayın başkalarını. Siz ne yaşıyorsanız kendi içinizde şifalanması gereken şeyi görebilmek adına yaşıyorsunuzdaki amaç bu. Alın oradan dersinizi. Canınız çok yandı, tamam, yandı. Ama oradaki yanma sebebi de kendi içinizdeki o şifalanması gereken yeri görmek adınaydı. Gördünüz mü? Tamam, o kapandı artık.
O kapandı, yeni deneyimler var burada. Ama kapatamadıysanız, oradan dersinizi alamadıysanız, öfkeniz, kızgınlığınız, nefretiniz devam ediyorsa zaten alamamışsınızdır sınavınızı, dersinizi. O devam eder. Lütfen buraya çok iyi odaklanın. Dedim mi devam ediyorum. Burada daha çok işte duygularını göstermeyeyim. Gösterirsem daha sıkıntılı şeyler olur. Ya da bu bana bunu kullanır daha sonra gibilerinden durumların içerisinde olabilir. Yani bugün daha çok çaresizlik ve bekleme ya da beklemesine, ilerlememesine, harekete geçmemesine bahaneler bulma süreci diyebiliriz. Neden böyle? Ne tetiklendi de en son bunu yaşıyor dediğimizde? Bu aralar açılımlarda çok fazla şey gelmeye başladı. Özellikle yakın geçmişte yaşanılan güneş kartının çok fazla gelmesi. Bu ne demek? Güneş evet şifadır. Her geldiği kartın, yani kart ne olursa olsun şifa verir ama bazen şifa da bilinmeyen şeylerin ortaya çıkmasıdır. Görünmeyen şeyin görünmeye başlamasıdır. O yüzden belki bazı arkadaşlar farklı yorumlayabilir ama burada daha çok bilinmeyen şeylerin ortaya çıkmasıyla tetiklenen durumlar var. Evet, güzel bir şey. Zaten nasıl diyoruz? Kılıç onlusu bile güzel. Çok canınız yanıyor, hırpalanıyorsunuz ama çok güzel kapılar açılıyor sonrasında. O yüzden şimdi burada değnek süvarisi, güneş ve yalan kartı. Yakın geçmişte bazı şeyler ortaya çıkmış. Değnek süvarisiyle beraber, yani değnek şövalyesiyle beraber fırtınalı döneme girişten bahseder. Sabırsızlıktan bahseder. Arzuyla hızlanan ilişkilerden bahseder bize. Burada söylenen bir yalan, dürüst olmayan bazı durumların ortaya çıkmasıyla beraber bazı sıkıntılı süreçler, o fırtınalı süreçlere doğru girilmiş olabilir. Bu durumda zaten kişilerde işte güvensizliği tetiklemiş olabilir, yalnızlığı tetiklemiş olabilir vesaire birçok şey tetiklemiş olabilir. Burada da daha çok yaşanan o kaostan çıkılması gerektiğini düşünüyor ama çıkmamak adına da bilinçaltı onu tutuyor diyebiliriz. Elim kolum bağlı, ben çaresizim, kurban psikolojisinde olan biri var diyebiliriz. Enerjiler böyle devam ederse neler olabilir dediğimizde Tılsım beşlisi, ay ve hazine kartı. Değersizlik duygusuyla yüzleştiği bir sürecin içerisinde olacak. İşte duygularla ilgili zaten duygularını gösterememek. Gösterirse çünkü zarar göreceğini düşünüyor. Çünkü kendini değerli görmüyor. Kendini sevgiye, sevilmeye layık görmüyor. Değersizlik duygusu çok yüksek burada. Ve ay kartı zaten bilinçaltı korkularımızdan bahseder bize. Bir süre yakın gelecekte bu durumla yüzleşilen bir sürecin içerisinden geçecek. Daha çok değersizliğiyle ve korkularıyla yüzleştiği bir süreç olacak. Hazine kartı kendi içindeki hazineyi keşfetmekten, bir kişi ya da kendini hazine gibi kıymetli ve değerli görmekten bahseder. Sistem onu şu an zorluyor. Diyor ki görmelisin, değerli olduğunu görmelisin. Duygularını söylemekten korkmamalısın. Harekete geçmekten korkmamalısın. Harekete geçememe sebebinin ne olduğunu anlamalısın dediği bir sürecin içerisinde aklımızdaki kişi. Umarım en kısa zamanda farkına varır. Şimdi 1, 2 ve 3 olarak kart seçin lütfen. Siz bugün en çok nelere dikkat etmelisiniz, bunlara bakalım. Olumlamasını da alalım. Bugünün olumlaması. Sağlığımı önemsiyorum. Bu yüzden bana iyi gelmeyen kişilerden, durumlardan, ortamlardan, tartışmalardan uzaklaşıyorum. Farkına vardıkça hayatım anlam kazanıyor diyebilirsiniz. Kartı alalım. Bu kart da sandık destesi gibi çok sevdiğim destelerden biri. Ama yazım ve baskı o kadar sıkıntılı ki. Saçların dökülüyorsa onları sevdiğini söyle. Tenin kuruyup pul pul oluyorsa tenine onu sevdiğini söyle. Yüzün sivilceleniyor, kırışıyor, lekeleniyorsa onu beğendiğini söyle. Huzursuzsan, mutsuz hissediyorsan kalbine onun yanında olduğunu söyle. Nereni sevmeyi ve nerene şefkat göstermeyi unutursan orası sana kendini hatırlatır dedi. İşte aslında olay bu. İlişkilerde de bu. Neyi gösteriyorsa sana sistem? Karşındaki değersizliği mi? Mutsuzluğu mu? Harekete geçirmemeyi mi? Neyi gösteriyorsa sendeki şifalanması gereken noktada o. Biri seçen arkadaşlar. Bu güzel. Bugünün enerjisinde daha çok böyle hızlı bir haber aldığınız bir süreç olabilir. Burada daha çok böyle kadersel bir süreçtesiniz. Güzel geldi. Hangi konuda diye sormam lazım buraya. Hemen soralım.
Dinarların dörtlüsü, tılsım dörtlüsü, terk edilme korkusu ve kıskançlık, sabit fikirlilik. Burada gün enerjisinde bu tür durumların, bu duygunuzu tetikleyecek bir şeyler yaşayabilirsiniz. Tılsım dörtlüsü, vermek istememek, sıkı sıkı böyle yapışmak, paranıza da, aşkınıza da, ilişkilerinize de her türlü. Burada kadersel olarak bazı şeylerle yüzleşecek olabilirsiniz. Buna dikkat edin lütfen. Beklenmedik anda bazı haberler alacak olabilirsiniz. Buradan ya bir durum size bu duyguları tetikleyecek ve burayı değiştirip dönüştürebilmek adına bir fırsat sunacak, ya da yakın bir süreçte bununla sınandınız ve artık burayı hallettiğiniz, burayı şifalandırdığınızın farkına vardığınız bir süreç olacak. Bugün böyle bir kıskançlıkla ilgili falan bir kendinizi yoklamanızı tavsiye ederim. Hayır, vermek istemiyorum benim dediğiniz ne var? Bakın. İki seçin arkadaşlarım. Ay ve süpürge. Çok güzel geldi. Bugün bilinçaltınızdaki korkuları biraz böyle temizleme aşamasında olacaksınız diyebilirim. Çok güzel. Çünkü süpürge hayatınızda fazla olan ne varsa bunları çıkarmak, köklü bir temizlik yapmak, işe yaramayanlardan kurtulmak ve arınmaktan bahseder. Ay kartıyla beraber geldiği için ay kartı zaten bilinçaltı korkularımızdır. Bugün böyle çok güzel şifalanabilmek adına enerjilerin sizi desteklediği bir gün olabilir. Kolaylıkla görebilmeyi ve kolaylıkla şifalanabilmeyi niyet ediyorum diyebilirsiniz. Bazılarınız verme ile ilgili, bırakma ile ilgili sorunları olabilir. Bu alanda şifalanacak olabilir bugün. Üçü seçen arkadaşlarım. Kılıçların Sultanı ve Merak. Bir kart alacağım. Buraya da alacağım. Şimdi ikiyi seçenleri almadım çünkü çok net geldi. Hiç soru işareti yok. Burası çünkü biraz diğer biri seçenlerde de böyle çok arada kaldığı için seçtim. Yani hakka girmeyeyim, o yüzden açıklama yapıyorum. Şimdi Kılıçların Sultanı kendi inisiyatifini ve özgürlüğünü seçmekten ve bağımlılıklardan kurtulmaktan bahseder bize. Merak kartı ve değneklerin ikilisi geldi. Şimdi değneklerin ikilisi kalpten bağlı olmamak, ilişkilere kalpten bağlanmamak, bazen ikilemlerde olmak ve ikilemlerde olmaktan bahseder bize. Burada daha çok şunu söyleyeyim. Bazı konularda ya gerçekten istiyor muyum acaba? Ya da burada ben bir bağımlılık mı geliştirdim dediğiniz parasal durumlar olabilir, ilişkiyle ilgili olabilir, aileyle ilgili olabilir, fark etmiyor. Konu neyse. Yani bazen dururuz deriz ya ben bu kişiyi gerçekten istiyor muyum? Ya da işte korkularım mı var, bağımlılıktan mı? Ya da mesela yıllardır berabersinizdir. Ya ben alışkanlıklardan dolayı mı ben bu kişiyle beraberim acaba dediğiniz, kendinizle ilgili böyle bir soru işareti olan bir durum varsa, bir örnek olarak bu kendi durumunuza göre kalbiniz hissedecektir ne olduğunu. Bununla ilgili artık bu bağımlılıktan kurtulmak istediğiniz bir süreçte olacaksınız. Çok kararlı olacaksınız ve net adımlar atacaksınız diyebilirim. Çok güzel geldi. Çünkü buradaki durum size hizmet etmeyen bir durum. Bu bırakılacak durum kalpten bağlı olduğunuz bir şey değil. Sizi farkında olmadan yöneten bir durum diyebiliriz. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.